Tak bardzo kochać potrafi matka. Miłością piękną jak kwiat w zieleni. Ale czy każdy z nas do ostatka to jej uczucie umie docenić? Gdy zbłądzisz, weźmie ciebie za rękę. Znowu przytuli swą łagodnością. I choć jej nie złożysz za to podzięki, będzie cię kochać wielką miłością. Matczyne serce wszystko wybaczy. Choć nieraz smutku łzy jej popłyną. Miłość swą wleje do złotych naczyń i przebaczenie da twoim winom. Dbajmy więc zawsze o nasze mamy, żeby nie żyły gdzieś w samotności. Każdego dnia codziennie pamiętajmy, że Pan Bóg stworzył nas z ich miłości. Życzymy wam, abyście były zdrowe, aby towarzyszyła wam wiara, nadzieja i miłość w życiu, a także cierpliwość, tak niezbędna w dzisiejszym świecie przy wychowywaniu dzieci. Bądźcie dumne ze swoich dzieci, bo to jest inwestycja w przyszłość. Kochany mamy, człowiek wychowywany blisko tradycji, taki, który nie zapomina o tym, co stare przebrzmiały, na pewno będzie szanował starych rodziców. Nigdy o nich nie zapomnę. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Zdrowia i pomyślności.